Buenas tardes, Dios le bendiga. Mi nombre es Carolina Gisela Cuevas Peña. Vivo en el proyecto de Angostura. Tenemos 1 año y 2 meses sin agua. Vamos a tener nuestra agua. El síndico donó la ayuda para la regla del acueducto del ayuntamiento. Entonces le damos gracias a Dios primeramente y luego gracias al síndico